sayang, ini kan habis hujan, dingin. Dan ini udah sore, udah gelap malahan. Dan gak ada orang kan sini. Boleh nih. Apa sih? Ih, yang kayak kemarin. Yang kayak di rumah kamu kemarin. Apa? Yang di ruang tamu, masa kamu lupa? Oh iya, kamu udah tidur ya? Pantas nggak tahu. Itu loh yang bisa dilakuin anak-anak muda yang lain. Ngapain emang? Ngopi? Ih, itu. Gini. Hah? Ih, kenapa cowok itu sama aja ya kan? Minta ML dikit-dikit. Tapi aku beda kok. Aku nggak kayak gitu. Aku bisa komit ke depannya. Masa depan sama aku juga cemerlang. Sama aja ya kan? Apanya yang sama? Aku beda kok. Serius? Serius lah, ya kali bercanda. Yakin? Yakin banget malahan. Tapi aku itu udah hamil. What the